chingvai pen nanglitum nangchetong thek pachurolo. Lasi labangso lamthe jaji aphrang nelitum pini pachini abangke nelitum KSA Rupli ta dolo, si abangke President Thomson Rongpi dolo, President Mirjeng Kro pen ke Samson, lapu Mirjeng Kro la Inglongpho, General Secretary mara dolo, lapen ke pu Samson Teron pen dolo Vice, nonke Vice President. Vice President dolo. Lasi tu aphan churolo, neli pangcheng-ikpo lamthe abangke lasonlo je, nelitum labangso pini an kachingrum nangkok alamthe abangke kecheng, ye, abangke lasonlo, itum hadak pen asap o neli brief nangkokpo. Je mathalo je Pawan Kumar Roy, Kheroni pen MAC alang, pini Kopili lo, Kheroni kali Kopili MAC alang council session along arjudunlo, halaso PGR VGR alongle aputhak alangtum safety aputhak kosonsi do-i ma la arjulo. Lapen thu penang vangthu chot aphi abangke RNNS pu asong Indian President chetongdunlo. La sitame alangtum akhei aphan man dak PGR VGR along permanent settlement kepadoji aphan labangso damlo. Lasi nelitum mathalo angdeng dambomlo, itum chinilo, latum klembomlo. Indian President aphan kachetong longlok pen itum tame dak penang an Karbi Anglong asong tame hala Karbi Youth Festival, Taralangso pining Golden Jubilee kevang ahut kachetongri pen permission longle pen alangtum kachetong longlok pen labangke isi pilo a-network mission ba laso asong pinaklo pote kepachun detji aphan ta angring do, lasonsi theklonglo. Lalo pulote itum chesong nangpo, pormu pensi itum hauso chingvai, duni delo chingvai tame nelitum ansi klemponlo. Tame labangso keklem along pen abangke Kheroni along pen dolo, Kheroni det pen abangke aphi Dongka dolo, Dongka pen labangso nangkacheroi ahut abangke lason nelitum Karbi Lo Charli Asong laso bangso atum kepho nangkok alamthe lake kadokave ta chini alo, Karbi Anglong arat masi chinilo, attack kadokave dolo. Lapen masi abangke penang abangke bang kre-isi, hosut pachini bang kre-isi abangke areng husut dolo. Laso logon nelitum pachethang kadokave aphan ta pen donai pu media korte aphan ta nelitum kehangpon do, alang tame katnang ason dolo. Laso pen abangke ilitum is ajat punon ta ilitum non apor social media kadokave si viral lo labangke sitame hadak kepho do abangke keklem komane pu sitame Karbi atumsi kepho pen jani Karbi Anglong arat si thurpaklo dak abang komane si keklem komane laso abang langdamdetlo. Labangso langdamdet pu alamthe abangke je Karbi Anglong, Sixth Schedule Karbi adim, Karbi methang si bang nangkedo illegal atum alongsi ireng sudun nang kosonlo, laso sentiment kedo ajoine si thurpaklo, lake me-o alamlo. Laso apotsi pini an abangke party alam kado chipu pen song alam chipu pensi thurpak si non pute chesongbomlo, chesongbomlo. Lapen ke government aphan ta an pressure do nangkoklo je kachingvai aphan angdeng vang nangkoklo. Si 19 lapen 20 labangso kachingvai angdeng ke government pen thikponlo, Autonomous Council pen. Lasi halabangso kachingvai along sitame labangke akemang dolo, PGR VGR alongle along abang eviction nangji. Lake akemang kachingvai ta non pen pinap kaningje tha lalo, lake eviction nangpo. Lahenlo pudunji ta. Lasi pini an abangke sitame labangso ghotona dodet pen ajoine Karbi Anglong masi a-sentiment lo, aning jangje dolo, Karbi Anglong arat masi thurpaklo, anuttin si leadership, anuttin si chi-enreplo je masi tame Karbi Anglong dangpi basi ingkir klak lason dokoklo. Amat laso pen abangke itum high secondary lapen matric exam laso kedo apor akesung ta dolo, ahoklo. Si tame bondho ke itum asong pen ke pilonglelo, voiphit tame bondho dokoklo. Patumi het tame neli jongjong pen abangke pa-clear lo, bondho abangke pilongle, lasi komane komane sitame bondho abangke pakhuli nangpo, ba komane gari motor kachijeng do pusitame patikdar dun nangnelo, hema kali pulote deng kaprek damjuilo pute non kachesong kopima itum keponthu hor angdeng itum ponthu-nedetji. Laso a-situation pini create thudetlo pute ponthu-nedetji. Laso ahormu dolo, lasi pini abang abangke ilitum dothurapetlo pulote itum dothurapet nang isi message palithunang, palithunang lapen ke ingsamjin pen chesong ponthubom nang. Sitame itum hala bondho abangke itum konane dukan inghap nangji, konane bus solai longle hala abangke kadokave tame halaso angdeng abangke klem nangnelo pusi nelitum choningri, Karbi Anglong arat aphan pachoningri abang lahenlo, nangkephai abangke lasi pu alangli president secretary atum ta paningri thu nangli ba nang, ano. media korte atum lapen media kelang akorte atum do-an aphan neli ahin pen kachesong kardom pajirlo. Pini nelitum laso press meet kangni abangke damtang tarik 15 Phelangpi along KSA atum Democratic Aron ateng pen kachesong, laso kachesong dam pen nangkachiroi un ahut Phelangpi along aghotona laso aputhak pensi nelitum pini laso press meet phalo. Pini halaso aghotona cheplangdet pen Karbi solangdo arat do-an ning isi kedo the apot nanglitum media athengno pen neli ahin pen along kadokave Karbi solangdo arat aphan ning isi kedo thek, ning isivet pu kachepaklang the apot nanglitum athengno pen neli ahin pen alanglitum aphan kachoro pajirdunlo. Pini laso adim along neli pudun ingtung abangke haladak abang parnisi jarle punon KSA atum areng sodetlo pu alam si klanglo. Areng keso abangke lake KSA pule areng kesoilo. KSA hadak abangke Karbi pusi areng kesolo. Lapen ke Karbi puchot ta kali, haladak abangke Democratic Aron ateng democracy si areng kesolo pusi neli pu ingtunglo. Lasi democracy aphan lason ketek abangke neli ahin pen Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke lake condemn lo pusi neli nangtum athengno pen pudunlo. Pini laso ke condemn along neli pudun aru pudun ingtung abangke ladak non adai kedo atum bang 21 adai do atum ado pu alam abangke arjulonglo. La bang 21 angbong pen bang 18 an keneplonglo pusi pulo. Lasi bang 18 la aru bang phli keneplongle dolang. La bang phli aphan sitame nepthu pen alanglitum aphan aron ateng pen sodak ingsai nang pusi neli nanglitum athengno pen neli pudun ingtunglo. Pini laso adim abangke lake ajat le punon sita laso root cause abangke, laso root cause abangke hadak ke PGR VGR alongle lo apot pusi haladak klanglo. PGR VGR alongle alam mesi laso keklanglo pina apotsi PGR laso adim along aru neli pudun ingtung abangke dak ajat le punon sita la Karbi Anglong along non lahai aghotona ke lake non pen kali. Dak ke Bihari atum hala aphrang mena non dak kedo Bihari atum kali, lake angtan menge bang Bihari puke lake ho 30 years aphrang mesi kepangthek do. Apotsi non ajat le punon latum dak dolo, latum 30 years, 40 years do-etlo pu latum le chipu pusita, latum ke residence ke dak kali, lake angtan menge bang binong apotsi latum aphan ke prapjin pen uthai nang pusi nanglitum athengno pen nelitum pudun ingtunglo. Pini laso adim along aru neli pudun ingtung abangke ajat le punon sita pini Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum initiative ke-en pen non tarik 19 lapen tarik 20 arni alanglitum song do-an aphan, dak party do-an aphan alanglitum kepha dolo apotsi laso kepha along sitame anuttin cooperate donang pusi neli ahin pen nanglitum athengno pen pudunlo. Lapen laso adim positive klangpo pusi neli ning kethe ta dolo. Laso adim along aru neli pudun ingtung abangke ajat le punon sita ilitum non ke mek pranglo, dak abangke PGR, VGR alongle along abangke, ladak abangke ilitum non abangke lake klangdaklo apotsi, la action abangke government atum envek nangpo pusi nelitum athengno pen pudun ingtunglo lapen laso adim along non ghotona jasemet pet Karbi Anglong arlo non soluk sodak kedo titeji aphan, monsam pen kedo longji aphan, ilitum ajon non sitame normalize van nangji apotsi, ilitum penang an dak kachiningri arat atum do, penang an theng kachongdoi arat atum do, penang an auto kachosolai pen chenglok, penang an chojor cholang kechoklem atum do, han kachojor pen chenglok, kadokave ilitum arat atum penang an kachiningri do apotsi, alangtum aphan relaxation pinangji pu alam do apotsi, la bondho abangke ilitum un-an pen abangke la tarik 19 pen tarik 20 an apharman ilitum bondho ke ladak ke withdraw pu kali sita la itum anuttin sitame dak monsam kepadoji aphan bondho abangke kepasiksak sideji aphan, mane dukan ingpu sita pasiksak damdeji aphansi ilitum nanglitum athengno pen pudunlo. Chorolo, media korte atum aphan. Aphrangsi abang lapulo, non talks kedui dokdok ahut inut banghini, komane third force atum nangpasiksak dunji, nangpaplut dunji kabor-i dokok tahai. Halabangso kapaplut abangke lapulo, ke ilitum along monsam kepave. Haladak komane chechok chetheng dokok tahai mene, komane orlangno atum, komane ahem me kaidom chok tahai mene. Halahai pen abangke ilitum cherok tokding, lapen ilitum chelangdun pamening. Athema lahai monsam avedetlo pen pulo tangte kechok chetheng pen danglok do, hem rit me chekai dokoklo pulo tangte ilitum kachingki, kachingvai ta phlut dutji. La nelitum pena laso arni pen ke, laso aghotona phodet pen arni pen kachesong pini arni anlo ta halabangso akachesong abang ke chesong nang asonsi nangmandetji. Lasi ining kipung ke madulong tame ining kipung ke dolo, bonsitame halabangso ining kipung along sitame masap o chingrai dun pen ilitum langdun, charidun pen labangso kachingvai ahong klam along kedam ahut kadokave aphan sitame ason kechok chetheng lapen hem rit me chekai pu alam pine nane me kaidam chok pu lahai alam abang avedetji aphansi kadokave solangdo Karbi Anglong arat aphansi nelitum ahin pen tame choningri ponlo. Lason thakthaksi non kevangji niphai ingkoi arni, juntu all party and organization atum pen amei dui, halabangso amei along komat amatsi alanglitum along suggestion kedo, la PGR, VGR along le puthak kachinidun do, ma pine documents do, relevant documents do, de la, lahai alam do pulote nelitum aphan nangpachini tame, pini pen angbong pen un pulote pini angbong nangpachinidet tame, la nangpachinilo pulote nelitum halabangso pen documents dolo pulote nelitum hala pen enpon pensi halaso kachingvai ahong klam along sitame nelitum paklangdun longpo. Aningje pensi neli ta lamthe ingthon kong. Kechengsi Karbi Lo Charli Asong kedo-an hamphang pen pusitame tarik 15, jitu niki la Karbi Lo Charli Asong a-members atum aphan Bihari akhei atum labangso nangke-attack dun aputhak apot abangke condemn lo, lapen ke law and order, lapen ke district administration atum aphan kachiningri pon kangtung alam abangke alanglitum aphan labangphli bangpho non neplonglelang pusi pu, lasi prapjin pen latum alanglitum aphan kiri katarlip pen alanglitum konatsi kedo ma labangso trace pensi prapjin pen latum aphan nep ingnangsi kesodak labangso kangsai abangke alanglitum aphan pinangji. Number one point. Number two point abangke Karbi Lo Charli Asong atum pen kachiningri ponji abang kangtung abangke itum kachesong abangke pephlut-phlet nangji. Pephlut-phlet nangji puvoiphit pusitame itum pine violence, kachetheng kachechok, hem rit me kachekai, kachethu kachethat lapu abang pavedetsi ilitum democratically labangso kachesong aron ateng pen abangke ilitum pejutjedet nangji. Continuous process nangji labangke kachesong abangke. Athema punon itum Karbi Lo Charli Asong atum aphan abangke Kheroni Chariali along abangke kedamtang tarik 15 arni kangsam le ke-attack chonat alam kalilo. KSA atum aphan non pen batai kethom attack alo ladak. KSA Inglongpho pen kachesong pon ahut, keban labangso kangkir pon ahut pusitame KSA atum aphan ke-attack, KSA atum nok ajo pen kekatnang. Konane atok ati atovar pen kekatnang lapuson ta dolo. KSA richikip metheng tom atum pen autonomous state aputhak kachesong labangso keban ahut pusitame Kheroni Chariali ke komantu ne arni ta bondho nedet titi. Laso pen ajo KSA richikip metheng tom pen pusitame labangso Kheroni Chariali along kepabandunji aphan labangso kachesong along pusitame KSA richikip metheng tom a-members atum pusitame atum aphan ke-attack dun lapuson pusitame kedamtang apor ahut dolo, lapen arnisi 15 arni kangsam abangke labangke third time lo, labangso third time arni abangke ilitum chetheklongdaklo je KSA atum aphansi ehem along amat, KSA atum mate Karbi akhei atum ahem longri along amat, alongle phelang along amatsi ilitum aphan nangketheng nangkechok labangke KSA atum aphan ketheng kechok mate KSA atum aphan kelangrem lapu anchot kalidet do labangke. Labangke Karbi akhei atum aphansi labangke nangkachenek pinaklo apot non aphong kachesong abangke ilitum labangke labangso PGR VGR alongle alam pensi nangklanglo apot labangso PGR VGR alongle alam pensi KSA members atum mate Karbi akhei atum ilitum non aphoi abangke kephonanglo apot labangke labangso kachesong abangke PGR lapen VGR alongle East Karbi Anglong, West Karbi Anglong longpan ma kedo tribals lapen khei barim atum kalidet kedo adim along an pulotangte itum tarik 19 lapen tarik 20 arni kachingvai labangso arni alam abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso alam ripvek nangji pusi KSA pen abangke jongponlo. Jongsi alomso la situation kepangsam aphansi klemchot, mate pine political ale aphansi klemchot pulotangte mo aphi labangke la 20 arni kachingvai jongsi fruitful kalidet pulotangte, halaso aphi kachingvai abang jongsi fruitful kalidet pulotangte, Karbi Anglong along pan sose kachesong ahir kangtang dokok pulotangte labangke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai che-en-ing labangke. Athema neli pulo, non abangke, non apor ahut abangke akan kemenei apor pu alam abangke Assam alongri along kedo-an a students organization atum, indigenous mate khei barim a students organization atum pen chenglok, ASU pen chenglok, AAPSU pen chenglok, All Dimasa Students Union pen chenglok, AJYCP pen chenglok, kaprek kaprek, pilo pupo, la Assam along kedo 30 students organization atum, kangtangkring kangtangkring a students organization atum pusitame non aphoi labangso kachesong along abangke alanglitum jakong horang pen chenglok, alanglitum bidi sore pen chenglok, lapuson nangcherapdun non aphong abangke theklonglo. Lasi alanglitum aphan pusitame KSA atum pen kachoro apor abangke pajir-iklo. Lasi KSA pen kachiningri pon kangtung alam abangke kadokave Karbi Anglong arat aphan abangke government atum ajat le punon, penap tarik 19 lapen penapdik tarik 20 apharman, la nini apharman abangke government atum pen Karbi akhei organization aphan kachingvai kachingsai labangso arni abangke nangkehang arni abangke hot-ikdetlo apot, la nini apharman abangke kachesong abangke itum chesong pon nangji voiphit pusitame, ingsamjin pen democratically pen labangso kachesong abangsi chesong pon chot nangpo pusi neli ahin pen abangke chiningri pon-iklo. Lasi neli pen abangke lapu-an si non amat lamthe paklang un. Okay. Social media along penang an share pen viral dulu. Kheroni lapen Howraghat along ke National Party atum vote bank. Tangte latum klem hai ma, lapen nanglitum kopilo laso aputhak pressure kopilo ma, labangso arni tarik 20 arni kachingvai ji. Pu along la eviction vekpo pu. Ining kethe abangke do ta non abangke pu thekthelo. Dopo pulote election aphi ji ma mate aphrang ji nanglitum chekroi dun nangji? Kechekroi mane isi time frame aphan abangsi nelitum bor-i ponbomlo. Sitame isi procedure do, legal procedure do, la official, sitame ta apor de ningkan isi nangji pu-an abangke nelitum ta chekroi dunde dei la-an abangke. Kali sir, aphrang aphrang ta dambomlo, mo pu-an si laso koi lam dak titi mati. Lasi non suluk sodak apor le eviction detji ma, eviction nangne lake alanglitum 20 tarik arni ke ene ta klangdakpo, klangdakpo. Chinipo. Sita nanglitum abang chekroi dun nangji ma, ne ma election aphi ke ene ta detlo ji pu laso alam aphuthak. Kali lasi nelitum stand clear na mate. Ko-an ma ke problem. Un pulote nelitum kepu dam ke un pulote tarik 20 ke kachingvailo, tarik 21 ke eviction nangpo. Lake sitame ketaman legal process abangke do, nelitum ta consult lo, advocate lahai atum ta consult lo. Lasi isi process abang do to tame apor en-o abangke nelitum ta chekroi dundelo labangke. Ko-an ma ke prap, halaso lagile isi nelitum aphan time frame abang nangpidetlote nelitum ta isi abangke langlongpo. Ladak ajat tame nelitum laso discussion alongsi alam nangtang lapu non final alam abangke. Tangte Pawan Kumar Roy abangke nanglitum ahin paso nangji pu puji ma mate pado nangji pu puji? Elected pina apot mena ke paso nangji un-e, because he is a democratically elected MAC beta, alangliphan ke condemn pamelo. Athema alangli homosti along amatsi laso ghotona dolo. Sitame laso ghotona de pen ta alangli abangke ingsamri asonsi nangtheklong, alangli methang initiative ta chen, alangli visit ta visit tangte la-an chot kali, alang areng un pulote areng aso atum along an tame alangli chihumri tam nangji apotlo, tame alangli abangke la-an ta klem ke lasi lahai abangke ining dukpik, alangli keklem abang labangke chokche pu abangsi neli abang. Oke, sir, kedamtang tame medical college along just alam le dam medical college along aphuthak Inglong aso atum si 90% ke Corbett target anghoi di long aning pu pinang kachesong dulu dak song. Kaprek kaprek asong pen. Laso pen kachingvai lin dolo Himanta Biswa Sarma Chief Minister mata pon. Tangte aphi laso alam nangji. Samri apo tu la. Non ta laso nangthak pulote nangtum ahin pen kopi a step ako deng ti. ingsamri an ke kali, halaso ahut isi kachingvai dolo dak, sitame halaso ke neli methang ta present kali. Haladak neliphan nangpachinidun ateng pulote juntu government juntu a-rule, halaso ateng pensi pilon lapen sitame la-an so sesi ladak pen abangke local a-candidate atum abangke penang an jokponlo pusi pu pen ke isi penang adim along abangke hala pudam palam hala kiba atum pilo po, vacancy le dokok tame itum a-candidate abang avedet ason ta theklong. Lasi hala an abangke aphi abangke neli methang ta talks along dodun vekve pon neli ta laso ahormu abangke la-an nangthan thekthedetji. Thank you, sir. Sarthe Kramsa, social media along penang an theklong ta viral do, alangli kaprek kaprek ronve pen kedo adim, alangli penang dam kan cek dam, dam ason theklong. Tapi pini arni anta Kheroni ahavar along damde, lason thak nangtum ahin nangpilo pini. Alangli dam nangji apotlo, alangli inut kiba politician lo, leader lo. Muthe pini instruction dokok ma pu aphan chot la vang nelitum ta pudun thekthedetlo because he is a political leader right now. So political leader atum kopisi keklem damji ma abangke la, labang pudun thekthedetlo because alangli pen athak ta dokok lang mati. Lasi amat pudun thekthedetlo. Non 19-20 arni chingvai, policy ta chingvai, non jongsi election aphan keklemji aphan fruitful pedet pulote nangtum ahin pen pilo step lo? Nelitum ke la mo pen pu continue bo le. Tangte non ke nangtum KSA rupi ta kelongpet si dolo po. Karbi Anglong arat akar-inai ke KSA chingrum nangji pu la. Lasi nangtum labangso KSA kachingrum aphan pilo pu? Nelitum ke already chethan ulang pol anta nangthandet pon nangdudet pon si. Nelitum already tadap ta ephoi one round chingki chevai pangcheng alo. Chingki chevai pangcheng alo. Halaso angbong si non ta, laso non ingni rapet ta, laso isi a-result lo angthek lo isi. One step further pule, nanglitum ning chibi not la, ining thepik ladak lo, nelitum korte angse lo pu, nelitum la kacheton pangcheng lo pulote tovar isi kengkam kachejor lo, labang kadokave ta matha huning, isi hini alam dokok tahai lang mene, ta hala abang kapachunji manta nelitum on process po, tadap chingvai lo, non arni kangsam ta chingvai dothu lang, non arni kangsam abangke, non kevangji hala dak chingvai lo. Pusi chingvai nelitum dak ke se rodoan abangke nelitum ke plut jam pu alam ke paklang dolo, lamthe isi pensi nelitum abangke paklang dolo. Sir, last question. Tangte non labangso kachingvai lo. Penang social media along mane lason katheklong do. Mane kachingvai along nanglitum aphan eviction alar kopine alar pen kopine nanglitum aphan kelar de, kelar de dia. No compromise. Mahin kopilo. Compromise ma. No compromise. Rat atum aning kebi dokok. La kemuk pen hai ke la social media kadokave ho monit atum ke negative positive do, kaita negative kiri lok atum do, lake jut un-e, jut un-elo sitame labang ke mo pen pulo. Hala abangke nelitum ke akimang kopima lake mangvetlo, PGR, VGR along le long ke eviction vek nangpo lahai. Hala, President, hala nangkarju, ko-an aning chethelo pu, pon neli nang reply la. Nanglitum kopi tong nang mathai ni he, sitame neli abang lason ke belief dam dodo. Kopine ason bak akam klemlo pulote, joike joivan titi. Pini nangchak nap titi, sonlo pulote chunchedet titi. Sitame non phoi phoi laso kachesong along keklem kedam hedi, pina an joike joivan si nelitum chethek damlo. For example, DC SP atum kecheng nangchedon unde. Ahok alam lo, democratically dharna do, lason son pu chupche. Sitame aphi abang nangtum chesong, criminal pulo. De, lain si lo. Unofficially nije je dani pulo. Sitame isi ning chepathedam pulo Karbi Anglong arat aphan. Ning chepathedam. We should be always optimistic di. Kalima puta ning chepathedam ni mati di. Lapen lalo. Ke atumi nelitum President Sir Amir Jengkro kaningje. Dak mat ipil lo pulo. KSA ingsivet dona, we are ready pulo. Pini do thulong rapet li. Lata isi positive sign ma pusi neli mathadam. Lapen isi ning chethedam. Hala kosonlo bo, ilitum authority, competent authority, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang. Hala ta ex KSA. Hala ta la rup, hi rup. jongsi kachingrum pen jongsi isi appeal ta, isi memorandum submit ba kachingvai pulote alangli ta inut khei kachinghon amonit apot nangklem pivekji ma pusi nelitum ning chethe damde. Komane inut damvong, komane asong inut damvong bang klem kekredet thai. Sitame lasi nelitum bang ning chethe dam bang la kedo-an asong, kedo-an KSA si chingrumpet pen si kedam pulote dengdi. Alangli ta aning nangchingsami, alangli ta laso asai bang klem phluji ma pusi nelitum ta ning chethe dam. Kali pulo tangte non jongsi akan me jongsi klem thekthe pulote, so PGR, VGR ke kai pharo, kai suri ta ilitum pachunun ilo. Lasi nelitum bang, on behalf of Karbi Student Association, KSA Inglongpho ahin pen bang alanglitum aphan, Honorable CM Doctor Tuliram Ronghang aphan bang ke ning aklong pen kachiningri kangtung bang lake. Alangli ning thitpik, alangli vangpo, nelitum aphan meeting nang pen nangklem pivekpo pusi ning chethe dam. Thank you. Lapen Karbi Anglong arat atum ko-an ma non KSA Inglongpho office along ko-an ma kachesong an, hala Kheroni along ko-an ma chesong an Karbi Anglong arat atum nang support dun apot ning aklong pen choruplo. Lapen kaprek bang ke, mo pen President sir atum ningje bomlo, lasi la, paso si nangcherap un thuta pusi nelitum bang ke, ning aklong pen ako chiningri bom thulo. KSA kachingrum aputhak, kedamtang patumi tumi KSA Inglongpho pachini, non pachini, nangtum ahin pen la. Lake mathano der deluk le mathano, athema kacheton si, kacheton si nai mati, cheton ti pusi chingrum thekthedetlo. Target bai si velo te. Kacheton dolo pulote, close dolo pulote lake, automatically chingrumpo lasi. The imoten apu present pulo, isi na process dokok time ni asap kita kami der delo, le mathano. Lapen sir, isi lamthe chiningri, non KSA ruphli kachingrumlo apot, rat ta ning pathe nang nanglitum, ruphli atum ta check hand chipi pen rat. Check hand chot kalilo ni. Jo, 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 jo. Kalilo. Check hand chot ni, tu yo. Tu yo. Jo, jo. KSA kachingrumlo ante. Chingrum.